Linting. 2.000 aja. Bang Rojak, minta tolong dong. Apa sih? Hai guys, jangan lupa ya tonton, like, komen, dan subscribe-nya. Kalau enggak, gua jambak bulu mata lo. Oh iya, Pak. Lu udah baca berita di TV belum? Baca. Lu kata SMS baca. Iya, SMS kayak lu. Sinting, miring, stres. Cuma lu. Lu tahu nggak, Bang? Itu virus yang lagi viral sekarang tuh, yang virus korengan, kok Kolor kali kolor. Kolor kali kolor. Kolor kali kolor. Kolor, kolor mah bau kayak lu. Oh, itu tuh apa corona? Ah, lu. Oh, itu. Ciri-cirinya mah banyak. Nih, kalau hidung nih, hidungnya melerin, terus kepalanya puyengan, kepalanya demaman. Oh, iya. Bang, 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 bang. Gue bare. Oh, yang lagi kecang-kecang noh. Lah itu ngapa dia ya? Kata lu tadi gitu ininya. Lah itu dia begitu begitu. Ngapain itu? Samperin, samperin, samperin. Yuk, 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 samperin, samperin. Lah bulu. Ngapa jadi lu gemblok gitu? Oh, iya, itu. Tolongin, tolongin, tolongin dah. Kurang aja, Beb. Apa itu, Bang? Udah, lu tolongin, tolongin, tolongin. Ah, gua takut ketularan nanti. Takut, lu Enggak gitu. Ah, lu pakai masker. Nah, iya gitu. Duluan, duluan, duluan. Bang, bang, lu apa bang? Lu sakit bang? Bang, istighfar bang. Bang, Ngapa sih? Lu ngapa lu? Kena virus corona lu? Jang-jang. Kena virus apaan? Koloran. Adem koloran mah. Itu lu ngapa lu? Kejang-kejang kayak orang ayan. Kayak enak busway lu. Kejang-kejang apaan dong dengerin musik nih, enak musiknya. Gua lagi dengerin musik nih. Banget ya. Oh, dengerin lu. Nih, lu mau dengerin nggak? Nih, dengerin nih. Anak kuping lu sih ah. Aduh lu. Kong. Bang, Ngkong. bang. Bangkong. Kodok kali bangkong. Kodok bangkong. Ini bang, saya mau nanya nih, ya kan, kenapa tiap pagi saya kalau setiap ngopi ketusuk-tusuk nih mata saya nih, saya heran tuh, saya mau nanya. Lah, emang ngapa kok bisa kalau ngopi ketusuk mata tuh? Itu mata apa daging sate ditusuk bang? Pintu lewat bukannya sate, ini maksudnya kopi. Gue suka nusuk-nusuk. Kenapa istilahnya? Kata gue kalau ngopi pagi nih ya, tusuk-tusuk mata gue nih gitu. Ah, yang bener. Coba gue cobain. Enggak. Itu mau kopi lo. Nih lihat kopi gue nih. Pantas aja. Ada sendoknya itu. Gimana nggak ketusuk tuh mata? Bang. Ya. Itu. Itu mah cewek, itu warnanya pink. Ini hitam nih yang gantengan itu. Lu gede-gedein cewek. Oh, yang mana? Yang ini ya? Ini mah 350. Buset, 350 mahal banget. Nggak mau tanggung. Ini namanya elok yang mahal. Kali aja ada yang murah, coba tanya. Yang kali murah mah. Ini kali ini lebih murah kali ya? Coba ini. Yang ini. Yang ini 500.000. Buset. Lebih murah ini timbang yang owner. Ini kali ini. Iya bener nih, ini nih. Ini berapa duit ini? Ah, yang ini berapa nih ya? Oh, yang ini. Yang ini mah murah. Punya istri saya. Ini 10.000 aja. Lebih murah. Udah, coba ya, udah langsung angkut lah. Ini Punya, baik. punya bininya katanya. Apa orang kalau dijual mau beli, udah ayo. Udah. 10.000. Ya, 10.000. Ah, udah ini aja nih. Yang ini aja nih. Ya, ini baik. Bawa ya. Oh, ya udah itu aja. Itu mah murah dikasihnya. 10.000 aja kok. Ayo ini ya. Udah tuh, helm. Helm 10.000. Pakai dulu ya, Bung Jabak. Waduh. Topi senam gua kemana ya? Iya, ono lah topi gua nyangkut. Aduh, gimana ya ngambilnya ya? Coba. Bang Rojak, minta tolong dong. Apaan? Lu mau minta tolong apaan sih? Sini dah, tolong ambilin topi nyangkut di lampu tuh. Ya. Ah. Buset. Yang mana? Di atas. Wah, iya, tinggi juga itu. Ada bangku gak? Kagak ada bangku lagi. Ah, tinggi lagi. Aduh. Pakai apa nih? Kagak ada bangku bisa. Wah. Ini aja nih. Bagus juga ini. Ya ampun, gak ada bangku, sepatu tinggi gue dipakai juga. Hahaha.